Njengoba bekususibiteleni. Njengoba usibite ngahlukahlukana sinagogo lana. Ngabithi inyanga phezulu ubitele mthandazo. Wakwentiwa kuphi endvole baba? Wakwentiwa kuphi endvole? Utshela ngeke usentiwa endvole. Ngesimani bantu labatsama into angikhiphela nathi ibhoko la sesehluleka abantu labaningi labo nyango wabo. Kwenzakalani? Khaza uzokwenzakalani? Wakhuluma kakhulu ukuthi ashayana ngabo 12 futhi avuka. Ikushaye iThibonga. Ithi ngishaya. Akusahlali umuntu la. Sahlala umuntu. Yawo ibitile inyanga mbamba. Awuqale gogo ungene ekhaya. Hayi ngena wena. Ngene mina ekhaya. Yebo ngena la. Ululeka. Ululeka. Kunelona? Hayibo. Dala kabi. Dala kabi Thibonga. Singathi kahle shobede kayizane lo. Hayibo. Hey nini? Hayi kusame baka. Ingani? Hey mama baka. Ngela ko. Yo, la chako ko.